Hai rimchaksojok sakantikon, ripengrang, da·alde kobor ong·ja aro gipin updates ong·ja, June-ni 4 tariko ge·sa film release ong·na amenga, an·chingni A·chik film-an, iani gimino na·songna anga on·tisa update-ko on·atenga. Film ge·sa tariahanakon, bisong gital team ong·a, da·osa start ka·enga, uni gimino bisongna support-ko nangenga, reaction ka·china gita dake angko aganatachim, ade reaction-de ka·rongja, indiba anga namedake details-on aganatgen, reaction ka·na baten. Asolde angni srio pari ong·engane. Uni asolo mouth ulcer ine ingipakode ma·siaba ian dake dakgipa ong·na gong·aro angade. Uni asolo on·tisa agananio sri ja·bilbata gita dakangenga. Bo batang aro rongaro ripengrang. Aganan changa changja dakarongjok sri sa·dikani asolo. Da·ode June-ni 4 tariko film ge·sa release ong·na amenga an·chingni A·chik film-an. Iani giminoha anga na·songna namedake talbatate ma·siatna gita dake sikenga aro badia channel-o an·ching niksona man·gen ukoba na·songna anga aganatgen, angko reaction ka·china aganatachim indiba anga reaction-de ka·na changja aro man·aba man·ja indake na·songna anga aganataigen. Da·o ia maibakode ne, ia film-kode bisong da·o ian starting-sa ka·enga, ian ge·sa film. Una agrere short film-rangkode taria dongahakon, indiba ge·sa full film. Iakode ian bisong first time tariangana, uni asolo support-ko nangenga. Aro an·ching sakantinaba namgen, an·chingni A·chik community-o darangba chongmodin short film, moral history, moral story, history ong·ja story dake tarianirangde bang·aha film-rang. Indiba, indake ro·a full film-rangkode an·ching nikna man·ja, nikna sikoba. To uni asolo saoba saobarang gisik nangeming indake starting ka·mitingo. Ian an·ching support-ko mesokachi bisongko tangdoatna man·ode, mikkangchi aro nambate film tariangna man·china. Neming ade na·songko mol·molatpaenga, bisongko support ka·e donepachina. Dem ia film-ko na·song Theophil Music minggipa channel-o June-ni 4 tariko release ong·aniko nikna man·gen. Una skang bisong gitba mingbri mingbonga donganakon urangko mingbrini aganatenga. Iarangko bisong release ka·na amengana film-ko, full film-ko release ka·na skang. Ukoba na·song nikna gita dake man·gen bisongni YouTube channel-o. Hai da·ode, bang·a bang·e belbel damgija, bang·a rokom sokom dialogue-rangko satgija. Sride sa·dikanide aganata dialogue-kode satbingbinge dongane dapate agangen. Uni asolo jol an·ching niangainajok, on·tisa bisongni trailer watgipako an·ching niangna. Da·o trailer-ko nikani gitade, ga·suna gita dake dake nikenga. Anga an·tangde June-ni 4 tarikonan senge dongade dongmanchengaha ia film-ko, trailer-ko nike ga·suna gita dake nikenga nikade. Ian na·song da·o nikenga, Chiring Rikamo. Ian chian an·chirari jokakosan kengjokde manden so·ota mama mai dakanma indiba an·chirari. Aro iano na·song nikenga, a film by Garo Chillies Production. Sengsoenga anga nang·ko ingipa git donga, gitkode ga·suna gita nikenga, one, Chiring Rikamo. Film-ni title-an ong·enga Chiring Rikamo. De, jol jol an·ching trailer-ko niangaina, matchotsrange nieming ja·manosa on·tisa bel damnajok. Tangjonnogipa siljiko angna ra·bana man·gen? Man·gen, boss. Ada sangdare, Tangjon, kau nangore. Sengsoenga chamenako chiring rikamo. Re·babojok chamena ia attam 5 bajio. Grong naibai dake bede kudum na haming jokon de. Angade jaraha dakai jokon. Tango grong naibo ne. Nise, nise, nise. Ai, tarokbo, katbo, katbo, katbo. Katbo, katbo. Sokbajok. Ka·dong angming. Hai, saba, mani nongni sokjangone. Kattarang bi·anga, chanchinan neng·pila. Da·ode na·song nikaha ian Film-kode angni nikani gitade romance-ba donggen. Manede on·tisa love story-ba donggen. Unbaksana on·tisa action-ba donggen ia film-ni ning·o. Aro trailer-ko nikani gitade bilongen gasuna gita dake nikatenga. Uni gimin June-ni 4 tariko Tubewell Music Channel-o maiba upload ka·enga, release ka·enga, uko na·songba nina miss out ka·nabe, niebo re·ange aro re·angon channel-rangkoba subscribe ka·eming dakchakbae donbabo, aro iade bisong starting-san ka·kuenga, da uni a·selo haita, mo, angade expect-de ka·ja, namgen ine angade chanchiatenga, but maibarango an·ching komiani donggenchimode bisongko correct ka·e ra·na gita dake aganatna, suggestion-rangko on·atna, unbaksana support-kode komiatna nangja, mikkangchi jedakode, iana bate nama film-rangko bisong tarina gita dake, man·china gita dake. Deming ripengrang, hai, indide, June-ni 4 tarikona an·ching senge donganajok. Andakeming na·songni soenggipa sakantikoba ian bilongen miteljok, mo. De, indide, bye bye.